Non si può sedere. Scusa, non si può sedere. No, allora si legge là sopra, così non disturba nessuno. Cazzo, se mete là sora, no ghe rompe i coglioni a nisuni e xe a posto. O no? Sì, ma vaffanculo. E fa girare i coglioni, putana madre. 3 su 20, 26 tiri. Però vedemo che sta. Sì. Bravo. Ogni tanto mi ricordo il corpo. Ma voglio dire, stavo 10 anni che ci ricordo io. Beh, ma deve estar giusto quando ti spieghi i nomi, eh. I cognomi? I cognomi, eh. I cognomi. Ah, io non so, come una vocale. Cos'è che là che... No, Luca. No, Luca, mannaggia! Niente, oh, neanche il numero, neanche il numero. No, no, ma qui Era fallo? Ah, eco, questo è. Sì, sì, sì. No, vabè, anca sì. Se no iera fallo qui, iera rimesa, scusa. Luca. Luca. In livelo, in livelo. Epure, va, xe dificile, xe dificile incorzerse de tuto. Oh, questo qua no. anche a sinistra, che sì, bravisimo. Alora, gira a destra, prima a destra, che giri, strada, però, se vedi vicino a destra. Giro per terra, quartiere, lascia stare. Aspetta, ti fermi, 7:30. Un altro paese. Vai! Roberto Nardi, che adesso l'è a Venezia, adesso l'è a Mestre. Si scarichi, si scarichi. I fondamentali che fa presenza. Ndamo, ma invese no. Altro no. Questo proprio mai no. Senti, altri. No, no, no go visto, no te tocà. Cosa xe suceso? Xe un paraculo prima che voleva. Dai, Luca! Bravo. Dai.